tere õhtust! 7. augusti kuumpäev hakkab otsa saama, aga kuumus veel järgi ei anna. Vaatame, mida uut Tallinnas on tänasel päeval juhtunud. Tallinnas muudeti mitmete bussiliinide numbreid ja marssuute. Minneid ei häiri, sest minu liin on vana, viisi käib. Ja kui on vaja, siis ma vaatan ja uurin ja kõik on selge. Wagneri suursugune ooper Tristan ja Isolde tuleb homme Birgitta festivalil esmakordselt esitusele vaid Eesti solistidega. On sündimas Eesti muusika loo ajalugu, sellepärast, et Tristan ja Isolde, et minu teada pole puhtalt Eesti koosseisuga kunagi esitatud. Augusti algus on toonud Tallinna ühistranspordi korraldusse mitmeid muudatusi. Elanikud peavad ümber harjuma uute bussiliininumbrite ja marssuutidega. Pöörake tähelepanu bussi esiakendele paigaltatud infotahlitele, nagu näiteks siin, kus endine liininumber on näha kollasel ja uus valgel tahlil. See ei ole veel kõik. Liisa räägib meile kohe marssuutide muutusest lähemalt. Tallinnas muudeti mitmete bussiliinide numbrid ja nende liikumisteekonnad. Ümberkorraldused puudutavad kokku 9 liini. Elanike seas tekitab muudatus vastakaid arvamusi. Mis on ikka arvata? Rahval raskem. Miks raskem? No, tööl käimine, ümber arvestamine. Laste pärast igate pidi, mis seal muud ikka on. Minneid ei häiri, sest minu liin on vana, viisi käib. Ja kui on vaja, siis ma vaatan ja uurin ja kõik on selge. Praegu ma olen hakkama saanud, aga ma saan aru, et see tekitab väga palju segadust. Tuleb ilmselt leppida olukorraga ja küll siis kõik paraneb. Bussiliin number 8 liideti liiniga number 43 ja liini nimetuseks on 8 väike Õismäe, Äigrumäe. Liin number 35 läks kokku liiniga number 48 ja liini nimi on 35 Seli-Pelguranna. Bussiliin number 42 ühendati liiniga number 68 ja liini nimetuseks on 42 väike Õismäe Priisle. Liin number 67 liideti liinidega number 17 ja 17A ning liini nimetus on 67 Seli Sütiste. Muudatuste tulemusena paranevad võimalused sõita ühest linnaosast teise. Ka need esimesed päevad või esimene nädal, mis on näidanud, et need liinivõrgu muudatused on igati ennast õigustanud. See nõudlus tegelikult on välja kujunud aastatega ja nädal lõpus just kuulsin, kuidas tegelikult sellised aktiivsemad lapsevanemad hakkasid juba lapsi õpetama, kuidas trenni minna, nii et laps ei pea enam istuma kesklinnas ümber, vaid saab rahulikult minna teisele poole linna. Uued liinid läbivad jätkuvalt ka kesklinna erinevaid sõlmpunkte, võimaldades ümberistumisi teistele ühistranspordivahenditele. Paralleelselt muudatustega sünkroniseeritakse ka teiste liinide sõiduplaane, et ümberistumise vajaduse puhul oleks ooteaeg mõistlik ja liikumine sujuv. Ja need muudatused, mis jõustusid alates 1. augustist, on tehtud eeskätt tuginedes andmetele, mis näitavad seda, milliseid ühistranspordipeatusi inimesed kasutavad, milliseid marsruute need elistavad ja millistes suundades, mis linnaosade elanikud tahaksid rohkem liikuda. Mõistagi ühistranspordi liinide ja ka liininumbrite muudatus on midagi, mis tekitab inimestele alati ebamugavusi. See nõuab ümberharjumist. Bussipeatustesse on paigaldatud muudatusi puudutav info ning kuni septembri lõpuni on busside esiklaasil väljas ka bussiliinide senised numbrid. Muudatustega saab lähemalt tutvuda aadressil tallinn.ee/et/transport. Tallinna Reaalkooli hoovis on käimas arheoloogilised kaevamised ning juba lühikese ajaga on maapõuest välja tulnud märkimisväärne hulk leide. Tegu on ajaloolise eeslinna alaga. Seni põnevamad leitud esemed kuuluvad 16. sajandisse. Paari nädalaga on Reaalkooli õue arheoloogilistel kaevamistel jõutud 16. sajandi kihistusse. Leitud on hulgaliselt mündikesi, pandlaid, klaasesemete katkeid. Kolme jalaga savipott ehk kraapen on aga leid, mille üle arheoloog Rivo Bernotas eriti õnnelik on, sest kultuurikihi sees saadi see kätte terviklikult säilinuna. Põhimõtteliselt see on selline tavaline keske varauusaegne nõu, mis siis peredes oli, et seda kasutati siis ahjus erinevate toitude tegemiseks, nagu me näeme, et ta on siit tumenenud, et ta on ahjus olnud tuld saanud ja kuna see nõu siis süüa tehes oli kuum, et siis kasutati seda tõstenäsa, mis siin on siis selle nõu tulelt välja tõstmiseks. Välja on tulnud ka üks ja uhkemad 16. sajandis pärit ahjukeraamikad ning pisike luust nikerdatud kujuke. Luust selline kas siis noa või kahvli pea,
et tõenäoliselt madalmaade päritolu, 17. sajand, et keda täpselt kujutab, seda me ei tea, aga nagu me siin näha võime, et see on hästi selline detailne töö olnud, et see figuur on valmistatud luust. Tallinna reaalkooli ümbrus on ajalooliselt olnud eeslinna ala. Lootus on, et suuremad leiud on veel alles ees. Me loodame, et ikkagi loodusliku liivapinnase peal võiks isegi olla muinasaegse ladastuse säilinud. Aga on teada, et keskajal alates siis 13. sajandist on siin olnud siis nii-öelda karjavärava eeslinn. Ehk siis selline eeslinn, kus siis elasid sellised lihtsamate tööde tegijad, igasugused kingsepad, nahksepad, voorimehed ja nii edasi. Ja on teada ka, et siit kinnistult on siis üle jooksnud tee. See on tänane saak. Tänane saak, jah. Aga siin ongi näha näiteks, et no, siin on savipiibu katked, mis on no, tänapäeva paraleel oleks põhjus need no, ühe korra kasutavad need veibid. On sama asi põhimõtteliselt, et kasutada siis viskad ära. Töö on põnev, palav ei ole täna? No palav on väga palav, aga väga põnev. No, ega ma muidu ei õpiks arheoloogiat, kui ta põnev ei oleks, et mina olen väga rahul. Birgitta festival toob Pirita kloostris homme lavale Richard Wagneri ooperi Tristan ja Isolde. Lisaks sellele, et tegemist on sügava ja puudutava narratiiviga, on etendus erakordne selle poolest, et kõiki rolle kehastavad meie oma inimesed. Tristan ja Isolde on klassikaline lugu keskaegsetest legendidest pärinevast armastusloost, mis Pirita kloostri varemetesse iseäranis hästi sobitub. Tunded, mis selles suursuguses ooperis esile tulevad, on ajatud ning nendega samastuda saab iga vaataja. Sellised fundamentaalsed väärtused nagu usaldus, sõprus ja reetmine, mis kõik käib ühiskonnaga kaasas, et siin ei olegi midagi nii-öelda ebamaist. Küll on üks ebamaine selline lisand, et ikkagi mõlemad joovad esimeses vaatuses, ehk siis Tristan ja Isolde mürgi asemel armujooki. Ooperi toob Birgitta festivali lavale Vanemuise teater, kus tükki eelmisel hooajal mängiti. Ent Birgittal esitamise teeb eriliseks seekordne koosseis. Võib-olla on sündimas Eesti muusika loo ajalugu, sellepärast, et Tristan ja Isolde, et minu teada pole puhtalt Eesti koosseisuga kunagi esitatud. Seda korda teeb meile ainult ühel õhtul kaas Aile Assoni, kes on ju nüüd teada inimestele kui Wagneri ja Straussi laulja ja tuli siia muide otse Bayreuthist, Wagneri Mekast, nii et selles mõttes on meil on suur õnne, et meil on nii-öelda pühast kraalist kohale tulnud laulja. Ja ma tulen nagu koju Vanemuisesse, et ma tegin Vanemuisesse oma elu esimese ooperi rolli ja olen ka hiljem laulnud Vanemuises ja need minu nii-öelda kolleegid laval on minu sõbrad, kellega me oleme varem mitu puuda ooperisoola ära söönud koos. Koos kahe vaheajaga kestab ooper kokku pea 5 tundi. Ent Risto Joost kinnitab, et lugu on sedavõrd lummav, et kella vaatamine ei tule meelde. Aeg omab siis tähtsust, kui kella vaadata. Ja kella vaadatakse tavaliselt siis, kui ei ole põhjust lavale vaadata. Kindlasti see ei ole tavapärane teatrikogemus, aga see lugu on ise nii lummav. Ja see muusikaline kogemus, et seda tasub, see on üks sellistest lugudest, mida tasub kord elus kogeda. Tallinna ööbussid on suvest hoolimata aktiivselt kasutust leidnud. Augustis lähevad bussidesse lisaks reisijatele ka Tallinna strateegiakeskuse töötajad ja praktikandid. Nemad küsitlevad inimesi just ööbussi teemal. Jalutan koju, ma elan siit 200 meetrit sinna poole. Kui ma elan ise kesklinnas, ma ka panen kesklinnas pidu, siis mis ma kulutan raha taksole ja bussile. Pigem joon raha maha. Kõik on hästi. Ööbuss on mugav ja see on tasuta võrreldes taksoga. Ööbuss ei vii Piritale. Igale poole mujale viib. Ööbussid sõidavad Tallinnas nädalavahetuseti alates 19. maist kuni 17. septembrini. Augustis aga küsitletakse sõitjaid, et bussi kasutuse kohta paremat teavet saada. Praegu me alustasime terve augustikuu kestvat kvalitatiivset küsitlust, ehk siis Tallinna strateegiakeskus viib läbi ööbusside sõitjate seas küsitlust, uurimaks välja, millised on inimeste kogemused, millised on nende soovid, millised on ootused, ettepanekud. Taksojuhtidele on see muidugi mõru pill alla neelata. Ent taksojuhid on samuti mõistvad. Ja inimesi jätkub nii taksodesse kui bussidesse. Ootame, kedagi tuleb. Väga lihtne. Для людей хорошо,
Конечно, меньше. Что делать? Такая ситуация, никуда не денешься. Viimati katsetas Tallinn ööbussi 2008. aastal. Siis aga oli tülinad sellega oma jagu. Praegu tundub kõik sujuvat. Välja on selle aja jooksul siis ühe kuu jooksul kutsutud 3 korda turvafirma. Need on tegelikult seotud eelkõige sellega, et linnakodanikul on olnud väga hea istuda ja silm on kinni läinud ja ta on arvanud, et seal võiks hommikuni rahulikult olla. Esialgu veel ei tea, kas esmaprojekt jätkub. Linlased on igatahes ööbussi võlud enda jaoks avastanud. No mugav ja no on võimalus meie ilus öölinn vaadata. Tallinna kesklinna rajatakse 126 spetsiaalselt tõukerataste parkimiseks mõeldud ala. Sellega peaks linna tänavilt minema palju paremaks ja tõuksid pole enam teedel jalus. Sel kuul pilootprojektina tehtud algatus muutub septembris kohustuslikuks. Transportiameti uuringus selgub, et eelmisel aastal kasutas Eestis üle 200 000 inimese rendi tõukeratast. Nõudlus tõukerataste järele on kasvav ja on loogiline, et linn peab kohanema ning koostöös partneritega leidma viise, kuidas üheskoos ühtsesse ruumi ära mahtuda. Meie siin Boltis otsime kogu aeg lahendusi, kuidas muuta meie linnaruumi sõbralikumaks ja kuidas soodustada inimesi loobuma isiklikest autodest. Ja üks võimalus on sõita tõukeratastega, aga mugav on tõukerataga sõita siis, kui sul on see kuhugi parkida. Ja tänu sellele pilootprojektile on nüüd lihtsam aru saada, kuhu tohib parkida ja kuidas tohib parkida. Ja lisaks muutub meie linnaruum visuaalselt palju ilusamaks ja kõik mahume kõnniteedele kenasti ära. Pilootprojekti laiem eesmärk on linnaruumi paremaks muuta, arusaadavalt vähendaks antud lahendus ka tõukerataste kasutajate paindlikust. Et aga õige tulemuseni jõuda, tehakse katsetusi ja kompromisse, mis kõigile sobima peaks. Et tegelikult seda liikuvust nendel tõukeratastel on päris palju ja need parkimiskohad me olemegi või parkimisalad oleme loonud täpselt selliselt, et kus oleks nagu nõudlust, kus on need tõmbekohad, kuhu neid tõukse siis jäetakse, kust neid siis võetakse ja siis kuhu ka liigutakse, eks ole. Et praegusel juhul jah, on see selline natuke kitsamala selle pilootprojekti raames, et vaatame, kuidas sellega läheb ja siis saab edasi vaadata, kas on sellel asjal ka edasist kulgu. Augusti lõpuni on kasutajatel võimalus tutvuda harjuda piirkonda rajatud parkimisalade paiknemise ja nende kasutamisega. Alates 1. septembrist rakendub muudatus kohustuslikuna, kus pilootalas saab elektritõukeratta renditeenust lõpetada ainult tähistatud parkimisalal. Seoses Vanakalamaja ja Sootänava ristmikul toimuvate ehitustöödega on ristmik kuni pühapäevani liiklusele suletud. Tööde tõttu muudetakse ajutiselt bussiliin number 3 liikumisteed Randla suunal ning buss suunatakse ümbersõidule. Randla suunal jäävad ära peatused Kalamaja, Kungla ja Volta. Ajutiselt tehakse peatus Linnaall ajutises asukohas Põhjapuieste ja Kalasadama ristmiku piirkonnas ning peatused Kalarand, Lennusadam, Noblessner ja Miinisadam. Jalakäijad pääsevad ristmikult läbi, kuid mootorsõidukiga saab Kalamaja piirkonda sõita Kalaranna ja Telliskivi tänavate kaudu. Kohalikele elanikele tagab ehitaja juurde pääsu koju, ent tulenevalt tööde edenemisest võib teekond muutuda. Poolele Eestile antud tormihoiatus Tallinnat seekord ei puuduta, ent ennustamine teatavasti pidavad olema tänamatu töö. Seepärast kordame üle mõned tormitarkused. Enne äikese tormi on mõistlik tuulega lendu minna võivad asjad tuppa koguda. Sõiduk oleks mõistlik parkida lagedale või garaaži. Lae oma mobiiltelefon ja akupank täis ning tangi auto. Tormi ajal püsi siseruumides, ära ava veekraani. Võimalusel väldi ahjukütmist. Jälgi infokanaleid täiendavate prognooside ja käitumisjuhiste saamiseks. Tormi küll Tallinnas oodata ei ole, aga äikest võib öösel ikkagi tulla. Vaatame üle, mida ilm endaga lähipäevil kaasa toob. Ööl vastu homsed pilvisust tiheneb. Hommikupoole sajab äikese vihma, on tugevate sajuhoogude ja tuulepuhangute oht. Õhutemperatuur langeb hommikuks 15-17 graadini. Homme päeval on pilves selgimistega ilm, ajuti sajab hoovihma. Sooja tuleb 16-18 graadi. Kolmapäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Soojakraadid jäävad 11 ja 13 vahele.
Kolmapäev toob vähese ja vahelduva pilvisuse. Pärast lõunal võib sadada hoovihma. Sooja tuleb 18-20 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on vähese pilvisusega sajuta ilm. Sooja tuleb 11-13 kraadi. Neljapäeval on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm. Pärast lõunal võib sadada hoovihma ning õhusooja tuleb 17-19 kraadi. See oli esmaspäev, 7. august Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Soovin teile kaunist õhtut!